298-нчи гьадис. حدثنا وراد. Гьали бу бирдагъы гьадис. Бек оьзю де ажайып гьадис. Нечик къысгъача Пайхаммарны айтгъан сёзлеринден, Пайхаммарны гьадисин айтып къоймай, бир гьадисин. Гьар кимге оьзюгер гёре, гьали базарда турагъан адам буса, шогъар гёре гьадисден айта. Молла болуп ишлей буса, огъар моллалыгъына гёре айта. Гьар кимге гёре гьадислени сен сайлап да билме тарыкъсан, кимге нечик сёйлеме тарыкъ экен. Биревню ата-анасына яман буса, шо ата-анасына яхшы болмакъны гьакъындан сёйлейсен. Бир юртда, масала, зина яйылгъан буса бек, саякълыкъ, онда риба, банклар деген зат ёкъ буса, барып онда банканы гьакъында насигьат этме тарыкъ тюгюл дей. О Аллагьгъа да, Пайхаммаргъа да хыянат чыкъгъан адам. Огъар Аллагьны янында сёз, изну берилген о юртгъа барып сёйлемеге, о темадан сёйлемей, башгъа затны сёйлей. Шонда не аврув бар буса, шону гьакъындан сёйлеме тарыкъ. Муна гьана шо асгьаба, къарагъыз, пача Муавия радияллагьу ангьу яза Мугъира бин Шуъба деген асгьабагъа. Экиси де асгьабалар. Гьали къарагъыз, асгьаба асгьабадан насигьат тилей. أن اكتب إلي, магъа бир зат яз, سمعته من رسول الله, сен оьзюнг Аллагьны элчисинден эшитген затларынгны яз дей. Бу асгьаба оьзю де эшитген кёп затны. Ондан эшитме сюе, оьзюгер къыйышывлу затны о айтар деп, герти адам деп. فكتب إليه المغيرة, Мугъира яза, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, айтды: كان ينهى عن قيل وقال. Пайхаммар гери ура эди айтды-къуйтдудан деди. Къара, пача адамгъа кёп бола чы да, о айтды, кёп стукачлар бола, арз этегенлер бола. Негьакъ биревню ишден тайдыра, биревге зулму эте, биревню хабарына тынглап. Шогъар тынгламакъдан кёп, шону сёйлемекден де гери урду. О айтды, хоншу айтды, бириси айтды. وإضاعة المال. Малны, Аллагь берген байлыкъны пуч харжламакъдан да гери урду. Неге, о пачада байлыкъ да бар, бар зат бар, ойлашып чыгъарма герек. Зая этмекден. وكثرة السؤال, ва кёп сорамакъдан. Гьали бу олай болса, булай болса, олай болса деп, о неге, о неге, о булай деп сорай туруп, сорай туруп, ахыр адамланы арасында кёп шекликге тюше. وعن منع وهات, дагъы да Пайхаммар гери урду гери уруп турмакъдан. Гьали бирев гелсе къуллугъу болуп, ёкъ. Биревню бир затын алып, бермеймен. Шо манъ. Адамланы гьакъын бермей, шу даим шулай турмакъдан да гери урду. وهات, даим магъа беригиз деп турмакъдан да гери урду деген. Шо бар зат оьзюгер гелгенни сюе, бар хайыр оьзюгер болгъанны сюе, бар абур оьзюгер болгъанны сюе. Оьзюгер алагъан затны артыкълыгъы булан ала. Халкъны затын бермей, о дагъы да къысма да къыса. وعقوق الأمهات, дагъы да Пайхаммар гери урду аналагъа къарувлу болмакъдан. Ай, неге аналаны эсгере? Аталаны айтмады. Кёбюсю булай яшавда яшланы аналар да аталар булан къоркъута. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам аналар осал болагъан саялы, юреклери де тар болагъан саялы, муна алдагъы гьадислерде эсгерилген йимик, къатынгишилер бир шиша йимик деп айта. Къатынгишилеге яхшы болугъуз деген сонг, ананга дагъы да бек яхшы болмаймы? Шо эргиши къатты адам. О саялы аналагъа тынгламакъдан буюрду. Ондан къайры, гьали о пачагъа не байлавлугъу бар десенг, пача болгъан адам, халкъны уьстюнде абурлу болгъан адам аналарына пешемейген болуп къала. Буланы да гёргенбиз, аналаргъа ант этеген кюйню уланларына, абурлу болгъанман деп. وعن وأد البنات, дагъы да къызланы оьлтюрмекден де Пайхаммар гери урду деген. Гьасили, шу затланы айтды шугъар, муна пача, муна сени бойнунгда шу затлар. Къайсы бар буса, шу затлар яшавда бар буса да, сен къарайгъан халкъны арасында, анасына къарувлу адамлар бар буса да, къызланы оьлтюреген адамлар бар буса да, гьакъын бермейгенлер бар буса да, бердир. Ва сен де бер гьакъын деп, муна шу затланы барысын да къысгъача Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден алып айтды.